Mëë cɔn ɛ no̱o̱ŋä ɛ kui̱ rɔy nan ɛ lar ɛ yɛ mɛ nan ɛn ɣöö kɛn dhɔran cɛ ba kɛ mal. Gat muɔ̱ɔ̱n malɛ, malɛ dear brother, malɛ. Good to see you. Dhɔran cɛ ba kɛ malɛ ni nan. Ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ tɛk kɛ lär mi cɛ jiɛk kä wanä nɛ kɔn. Nɛ kɔn wanä kɛ la ɣöö cä kɛ luäŋ kɛ jɛ. Yɛn ɛ ti kɔn te kä Africa. Mi rɛ telephone kan bia nɛ kɔn bia kä yɔt kä bia kä jiök ɣöö tämɛ kɛn cikɛ kac raar wi̱i̱dɛ aŋ. Wan kɛ duɔ̱ɔ̱p Padac ɛ kɛn. Ka wen ɛ tämɛ la ɣöö jäl kɛ kɛ Padac. Wäkɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p Padac ɛ la ɣöö ɛn tämɛ kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti̱i̱t. Pay ŋä yɔt kä tämɛ ram kɛl. Mi nhɔk tëkdan kɔn ɛ ti naath ni kä Jubɛ. Ca ŋä yɔt kä ram kɛl ni kä Jubɛ ɣöö kɛn cikɛ kac raar wi̱i̱dɛ aŋ ka dup. Wäkɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn wäkɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dhɔaar mi cɔal kɛ Padac. Wan kɛ duɔ̱ɔ̱p Padac ɛ kɛn kä kɛn cikɛ jiɛn kar biɛynikiɛn. Kä guiy nan ca ɛ ruac nan ca ruac nan ca lat ɛ ram ɔ kuɛ communicate kɛ kɛ. Cɛ lar ɛ ɣöö jiɛn puɔ̱nydɛ lar kɛ jɛ kɛn bikɛ cuɔth kui̱. Ala ɣöö cärɛ mi dee kɛ wä rɛy kar biɛynikiɛn kɛ jiɛn duɔ̱ɔ̱p Padac ɛmɔ. I think ŋäni cɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca wä luäŋ kɛ mi dier kɛ jɛ thi̱n ciɛŋ waŋ Padac cɛ wä ciaŋ. So ruac ɛmɛ information ɛmɛ wɛ kɛnɛ kɔn kɛ pɛth ɛ ɣöö kanɛ telephone kun yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ tekɛ direct call. Mi te internet ɛ te ɣöŋä rɛy dhɔaaran. La̱rä nɛ kɔn la̱rä kɛ lär ɛ ɣöö ɛn tämɛ bia tekɛ ko̱r. La̱rä kɛ lär ɛ ɣöö kɛn bikɛ tekɛ ko̱r. Ala nɛy tin kɔn ɛ te rɛɛ mäni nɛy ti kɔn ɛ te piny cieŋ, nɛy ti kɔn ɛ te rɛɛ mäni nɛy ti kɔn ɛ te piny cieŋ gua̱n ti kɔn ɛ ciaar ɛ la thi̱n kɛn diaal ɛ tämɛ la ɣöö kɛn ci ca bak ɛ diɛn cɛ lät. Ca bak ɛ diɛn ci internet diɛn la nɛy rɔ̱ jiäk kɛ jɛ, cä kɛ jiäk, ka̱n kɛ luäŋ kɛ jiäk. Cikɛ kac raar ɛn tämɛ la ɣöö ka dup Padac. Kä jɛn lar kä jɛ jɛ ram nan a pay ruac, a jɛn lar kɛn ɛ ɣöö kɛn bikɛ cuɔth kui̱. Bikɛ cuɔth kui̱ kar biɛynikiɛn. So jɛn information a luɔ̱c jɔw nɔmɔ mi cɛ ciɛ kä mi pɛth pɛth kɛ ɣöö luɔ̱c ɛ nɛ kɔn luɔ̱c ɛ kɛ ruac ɛmɔ tämɛ. Mi wä wä kän kän kɔn nɛ kɔn jɛn täm ba nɛ kɔn mama kɛn. Mi wä wä kän kän kɔn nɛ kɔn luäŋ kɛ mi jiäk kɔn kɛ. Ba nɛ kɔn mama kɛn ɛ bikɛ cop rɛɛk. Ba nɛ kɔn ba kä mama kɛn. Ɛn tämɛ kɛn nɛ kɔn gua̱thni diaal kɔn ɛ tekɛ thi̱n ti ŋa̱c yä. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn wanä kɛ kɛ mi göörä kɛ kä cä kɛ luäŋ kɛ mi jiäkä kɛ. So jɛ ruac mɛ mi luɔyɛ jɔw kä yɛn nɛy diaal kɔn ɛ te piny göörä jɛ ɣöö bia yɔ̱t kɛ direct call mi tɛkɛ wɛy mi dee yɛn ɛ jäknɛ nɛ kɔn. Go̱o̱ri jɛ wä bia nɛ kɔn bia kä yɔ̱t kä kɛ direct call gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n kä la̱rä jɛ kɛ kɛ pɛth ɛn ɣöö kɛn ka wenä. Cikɛ kac raar kɛ duɔ̱ɔ̱p Padac kä jɛn bä ca la̱rä kɛn bikɛ wä. Mi luɔ̱ni ɣöö ca nɛɛkiɛn ka̱m report kä Jubɛ ɣöö kɔn bakɔ wä. Bi ɣar bieyni kɔ bikɛ cop. Ca nɛɛkiɛn ca ka̱m report ɣöö kɛn bi nɛ cop. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn bikɛ cop rɛɛk. Bikɛ cop rɛɛk kar bieynikiɛn. Ruac mɛ jɛn an luɔ̱c jɔw. Yɛn nɛy diaal kɔn te piny cuarɛ jɛ dhɔt ɛn ɛmɛ. Cuarɛ jɛ dhɔt. Kindly yɔ̱t ɛn ɛ kɔn kä mi te raan kɛ direct call kɛ nɛy ti kɔn te piny. Yɔ̱t ɛ kɛ kä. Min ba mam nɛ kɔn te mɛ ɣöö kɛn ci ca bakɛ cɛ lät. Mi wä gaarä ku jiɛn wä ka̱m piny ba guiy ni duɔ̱ɔ̱p nɛn la duɔ̱ɔ̱p wi̱i̱ dɛɛŋ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p mɛ bee kɛ Padac ɛ. Ba gaarä ba kä mam kɛ jɛ te mɛ. Duɔ̱ɔ̱p mɛ bee kɛ Padac ɛ bɛ na mam kɛ jɛ. So jɛ ruac nan go̱o̱rä bä la̱r kɔn kä bä luɔ̱c jɔw ciarɛ jɛ kɛ nɛ kɔn kɛ pɛth. A cup kɛ dɔ̱ŋ derɛ tekɛ ram mi dee jɛ wä mɔm piny kä nɛy ti kɔn te ro̱l buny. Komi wä ca bak ɛ diɛn ɛnɛn la duun South Sudan mi wɛ wä kään dɔ̱ŋ bi internet ro̱l buny bɛ lät. Derɛ te duɔ̱ɔ̱p mi wä nɛ kɔn wä kɛ luäk. Dee ca bak ɛ ro̱l buny derɛ lät. Ɣän i̱ jɛ nɔmɔ. Bä rɔɔdä kunyä kɛ mi ga̱a̱r rɔɔdä raar. A jɛn information ɛ ci luny jɔw. Ɣöö bɛ tekɛ ko̱r mi bi tuɔɔk tämɛ kä kɛn ɛ kɔn kɛ jɛn gua̱a̱r duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p Padac ɛn ca wä ɣɔn ɛ kɛn. Kä ci kɛn message nyɔk kɛ luny nɛ kɔn. Thank you, bye, banɛ jɛn walɛ.